Andy Morrison wedi gadael y clwb. Craig Harrison yn cymryd I le. Mae wedi bod yn wythnos gythryblus i'r nomadied. Tafliad wedi chymryd yn sydyn gan Poole at Webster. Digon o le gan Poole. Hwlffordd, dim pwysau ar y croesiad. Ac mae yna gico smotin yn cael ei chaniatáu. Y drosedd gan y Cei. Morris yn erbyn Gyda. A Morris yn ei chladdu I lawr y canol. Gyda yn mynd i'r chwith, y bel lawr y canol. Cei Connah yn diag dros drod yma Wilson eto. Wilson yn croesi'n dda. Byrn ddim yno. Oedd hi ar y postyn. Ac oedd hi mewn. Oedd hi wir. Mae mewn. A dwi'n credu taw Ben Fawcett sydd yn ei hawlio hi. Ryw ffordd rywsut. Mae Ben Fawcett yn gosod y bel dros y linell. Torcalon I wir Craig Harrison. Hwlffordd 1, Cei Connah 1.